Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Eger siz bizlerni seyir etseñiz, demek, efirde Yırla sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugün yayınımıznıñ acayip bir hususiyeti bar ve bizler esasen qırımtatar instrumental muzıkası aqqında söz yürsetecekmiz. Ve bu mevzuda bizlerge bestekâr Cemil ağa Karikov yardım etecek, asılında daim olğanı kibi. İşte, Cemil ağa, birinciden soramağa isteyim, Yayınımıznıñ mevzusı, ne içün siz böyle qararğa keldiñiz? Bu öyle büyük saamı asılında, qırımtatar instrumental muzıkası? Elbette, Ridvan bey, halqımız pek çoq instrumental şekilde eserler yarattı. Lâkin daa doğrusı bugün biz piano içün qırımtatar işlemelerini kösterecemiz, qısmet olsa. Demek, biz halq muzıkanen faydalanıp, mahsus piano içün, işte, rus tilinde obrabotka aytalar, işlemeler olacaq. Cemil ağa, mına, yaqında siz saba erte ATRde yayında bulundıñız, soñra biz Yırla sazım programmasında da aytıp keçtik. Endi aynı bu hususta siziñ dörtünci Kitabıñız cıyıntıq dünya yüzüni kördi, aynı piano içün, aynı halq muzıkasınıñ esasında yazılğan eserler. Asılında, demek, dörtünci. Bu dört cıyıntıqlar ne vaqıttan başlap dünya yüzüni kördiler? Qaç yıl devamında siz olarnı yarattıñız işte? Menim birinci cıyıntığım mahsus piano içün Krımsko-tatarskiy albom, Qırımtatar albomı, o çıqtı 1999 senede. Soñra caz albomım çıqtı, kene de piano içün. Soñ daa bir meraqlı bir cıyıntıq, türk muzıkanen bağlı Türk defteri. Ve niayet bu sene, işte bir buçuq ay evel, mende Melek defteri çıqtı, kene de piano içün. Aslında o menim toquzıncı kitabım. Lâkin telli kvartet içün kitabım çıqtı, soñ teleseyirciler pek yahşı bileler, İlâhiler cıyıntığı çıqtı. Dâver Osmanovnen birlikte işte Qırımnıñ çöl yırları çıqtı, ayrı menim saylama vokal eserleri ve ilâhre. Cemil ağa, demek, bugün yañğıracaq eserlerni o dört cıyıntıqlarda tapmağa mümkün. Tırışacam, işte tırışacam çalmağa bu eserlerni, elbet. Elbette, biz seyircilerimizge körerler olar bu cıyıntıqlarnı. Men ise soramağa isteyim, birinci eser, şimdi yañğıracaq birinci eser, o birinci cıyıntıqtan olacaqmı ya da. Yoq, o soñki cıyıntıqtan. Soñki cıyıntıqtan olacaq. Elbet. Lâkin birinci cıyıntıqtan da bir qaç tane eser, qısmet olsa, çalacam bugün. Demek, nasıl eserni biz şimdi eşitecekmiz ve ne içün siz ondan başlamağa isteysiz bugünki yayınımıznı? Aslında esas maqsadım Neden ibaret? Men istedim bu halq mevzularını qaldırmağa. Bu eñ esas mesele. Ekinci mesele, elbet, piano bizim milliy çalğı aletlerden degil. Lâkin, işte, menimce, yani ustalıqnen Bu çalğı aletke kelseñ, tırışsañ, o qırımtatarca da yañğıray. Demek, bugün yayınımızda böyle klassik nümüneler, klassik añaneleri qarışıp kitecek milliy muzıkamıznen beraberlikte. Evet, piano, pianoda bizim bestekârlarımız tek yigirminci asırda başladılar çalmağa. Ve birinci, elbet, o Yaya Şerfedinov. Bizim merum bestekârımız edi. Soñ Asan Refat yarattı bir qaç tane nağme. Elbet, Edem ağa Nalbantov, İlyas ağa Bahşış, Fevzi Aliyev bir qaç tane eser yazdı. Ve bizim zemane bestekârlarımız, elbet, o, Mirziya Halid, Elvira Emir, Yaltada yaşağan Nazim Amet, soñra bizim gençimiz, O da Moskvada konservatoriyanı bitirdi. İşte, bizim belli çalğıcım, çalğıcımıznı Narket Ramazanıñ oğlu Rasim. O da piano içün eserler. O da piano içün bayağı eserler yarattı. Demek, Cemil ağa, birinci eser nasıl, işte, nasıl halq yırı esasında ve aslında nasıl eser? Bu pek sevimli halqımız arasında bir yır, Dağdan endi bir qozu. Men mahsus bu cıyıntıqqa tek folklor nümünelerini kirsetildim, kirsettim. O mahsus yapıldı, çünki ayrı da menim eserlerim bar, lâkin endi rusça aytqanda, для çistoты stilâ, tek halq avaları kirdi bu cıyıntıqqa. Pek güzel. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik bu eserni, endi icra etecek Cemil ağa Karikov. Dülber bir nağme, sayğı dostlar, bu instrumental muzıkası bugün yayınımıznıñ mevzusı. Dağdan endi bir qozı, endi belli qırımtatar halq yırı esasında yazılğan eser. Cemil ağa, men soramağa isteyim, ameliy bu soñki, em de tek soñki degil, bu çıqqan cıyıntıqlarnıñ ameliy qıymeti ne, ne yerlerde, kimler işte çalıştıra bileler bu cıyıntıqlarnı? Eñ birinciden, elbet, o, muzıka mekteplerinde, çünki ekseri alda, elbet, bu eserler balalar ve ösmürler içün yazıldı. Lâkin bir de bir eserler, misal olaraq, caz albomından, ebet, o, sanadan da mümkün çalmağa ve ondan da ğayrı, bu notalarnı menden tek Qırımda degil de, aldılar bu notalarnı. Yaponiya bile aldılar. Yaponiya, Almaniya, Poloniya, Türkiyede çalalar bu eserlerni. Caz albomından. Bu muzıkantlar özleri istep alalar? Elbet. Nasıl ola? Elbet, çalğıcılar. Çalğıcılar. İşte olar haber alalar bir de bir yerden, bileler böyle notalar olğanını. Ebet, ondan da ğayrı menim tanışlar, bilişlerim pek çoq. Olarnıñ arasında ekseri alda, elbet, çalğıcılar bar. Olar pek meraqlanalar qırımtatar muzıkanen. Aslında bu janr bizim muzıkamızğa yañı aytsam, yañlışmam. Çünki o qadar çoq eserler daa bizim bestekârlarımız yaratmadı yañı içün. Endi başlana aytmağa mümkün, e, bu janrnıñ, nasıl aytayım, inkişafı. E, ondan evel men ayttım, bizim zemane bestekârlar tırışalar yazmağa, lâkin, menimce, daa yeterli degil. Ve endi nasıl nevbetteki nağmeler olacaq bizde? Şimdi kene de halq eserler olacaq, o, Qızlar oyunı ve soñra bizde yañğıracaq Balalar qaytarması. Cemil ağa, böyle, nasıl aytayım, muzıkada işte bölüneler, olar çeşit, doğru, mına şimdi belki yañlışarım, polifoniya var, soñ pyesalar var. Polifoniçeskiy sklad, gomofono-garmoniçeskiy sklad, ebet. Bular işte mına esasında nasıl eserler, mına bu cıntıqlarda olğan eserler? Men tırışam türlü-türlü janrlardan, türlü-türlü stillerden, öyle de mümkün aytmağa. İşte, o ayrı bir esernen bağlı. Bir de bir eserde, yani polifoniyadan da bir şey alam, gomofonno-garmoniçeskiy janr bar, ondan da bir şey alam. O esernen bağlı. O demek, endi bestekârnıñ dünya baqışı, onıñ körünişi. Elbet. Keliñiz işte diñleyik, sayğı dostlar, pek meraqlı, kerçekten de böyle acayip bir muzıka, sanki dersiñ klassik bir kontsertinde oturasıñ. Bugün asılında yayınımız aynı öyle şekilde olacaq. Diñleymiz, devam etemiz. Eki dülber nağmeni biz diñledik, sayğı dostlar. Yayınımıznı devam etemiz. Cemil ağa, men soramağa isteyim, aslında bu işlemeler tecribesi, dünya boyunca alsaq, klassik muzıkası bestekârlarnıñ yaratıcılığında sıq rastkelgen şeymi? Elbet, asırlar boyunca bestekârlar ala edi halq eserlerini ve işley ediler ve yañı eserler meydanğa kele edi. Şimdi de aynı, lâkin bizde ayrı bir mevzu, çünki bizim muzıkamız öyle de mümkün aytma, rus tilinde izmı, vsevozmojnıy izmı ne prohodilo, k sojaleniyu. Baq, bizim hanlarımız devrinde tap eserler bizim hanlarımız yarata edi, o Bahtan kendinden yuz yıl evel. Lâkin soñra, işte, Rusiye basqan soñ Qırımnı, çoq yazıq ki, o qadar çoq bestekârımız yoq edi. Tek, işte, yigirminci asırda peyda oldılar bizim professional şekilde çalışqan bestekârlarımız. Elbet, bizde bar edi Mustafa Cevheriy, Aşıq Ömer, lâkin o ayrı bir mevzu. Cemil ağa, mına şimdi biz diñlegen eserlerde bu yerde ziyadece, nasıl aytayım, endi añaneviy klassik nümünelerden ya da qaidelerden çoqçamı, ya da bu yerde kene de bizim halq muzıkamıznıñ añaneleri çoqçamı? Men endi onı ayttım, Ridvan bey, işte bizim çalğıcılarımız pianoda başladılar çalmağa yigirminci asırda. O sebepten, ondan da ğayrı er bir çalğı aletiniñ özüne has bir şartları bar. Şimdi pianoda, elbet, mümkün unison şekilde, misal olaraq, çalma, lâkin bu çalğı alet daa zengin. Misal olaraq, şimdi men çalacam bir yırnı, milletimiz onı pek yahşı bile, Balıqçıyım. Şimdi aynı bu yırnı bağlamada çalsañ, Başqa olacaq. Başqa olacaq. E, pianoda çalsañ, bu çalğı alette, misal olaraq, garmoniya bar, soñra bas bar. Bütün, işte, inceliklerni bu çalğı alet ifade etip olamay. Halqımızğa has olğan inceliklerni. Ya da bizim muzıkamızğa. Yoq, mesele, menimce, biraz farqlı mesele. Çünki Dünyada alıştılar piano seslerine, lâkin o maqsat, nasıl yapayıq da bu piano qırımtatarca yañğırasın? Elbet, endi o bestekârnen bağlı. Pek güzel ve qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik işte. Şimdi Balıqçı olacaq, ondan soñra neni eşitecekmiz? Daa bir halq yır olacaq, Qara biber. Qara biber. Keliñiz endi bu eki nağmeni eşiteyik. Diñledik, sayğı dostlar. Ekinci nağmeni diñlegende, men sanki dersiñ, ATR telekanalında Acı Bir programmasınıñ anonsı köz ögüme keldi. Cemil ağa, añlağanıma köre, o anons Elzara Batalova siznen beraberlikte dünyağa ketirildi. Elbet, men mecbur oldım bir qaç tane çalğı aletlerde çalmağa. Olarnıñ arasında ud, bağlama ve vurmalı çalğı alet bile. İşte, pek tez oldı. İşte, biz tseytnotqa oğradıq o zaman ve üç saat içersinde yazıldı bu. Cemil ağa, neni soramağa isteyim, mına şimdi zemaneviy, işte, muzıkamıznı alğanda, bir çoq yırlarnı deñiştireler, aytalar, olar yañı nağmelerni deñiştireler, soñ yırav, yırlav usullarını, hususan mına toylarda, çeşit merasimlerde, siz buña nasıl baqasız? Buña da mümkün aytmağa, işte, belki başqa bir insan, o da aytması mümkün, men onı işledim, işte, mına böyle dep kördim, misal içün. Bilesiñmi, Ridvan bey, bir şeyni deñiştirmek içün eñ birinciden o şeyni bilmek kerek. Çünki qırımtatar muzıkamızda Pek çoq incelikler bar. Endi bir de bir çalğıcı bu inceliklerni bilmeyip deñiştirse, ebet, o, menimce, yahşı degil. Eñ birinciden temelni bilmek kerek. Temelni bilseñ, soñra mülkün yap, mülkün yapma, lâkin kene de o istidatnen bağlı. Eñ birinciden bilginen. Ekinci, bu istidatnen bağlı. Amma nasıl aytayıq, işte, mına muzıkamıznı saqlamaq içün oña çeşit türlü janrların, janrlarında bir yırnı, misal içün, çeşit türlü janrlarında saqlasañ, daa çoq imkân olacaq o yırnı saqlamağa. Bir taraftan, Ridvan bey, kerek saqlamağa, yani ananeni devam etmeye, ekinci taraftan, kerek inkişaf etmege. Lâkin, kene de tekrarlayım, eñ evelâ, ebet, temelni kerek bilmeye. A temelni nerde mümkün ögrenmeye? Elbet, o eski ustalarnı diñlep. Eski yırcılarnı, ses sanatçılarnı diñlep, mülkün yavaş-yavaş ögrenmeye. Ondan da ğayrı, qırımtatar muzıkamıznıñ özüne has nazariyatı bar. Çoq yazıq ki, muzıka mekteplerde, konservatoriyalarda onı, bu inceliklerni keçmeyler. Lâkin adam tırışsa, özü de o derecede yükseltir, bu derecege kelir. O şeylerni mümkün ögrenmege, demek, atta Elbet nasıl ögrenmege mümkün. talil etseñ. Elbet, elbet. Eñ birinciden talil etmek kerek. Elbet. Ve nevbetteki bizim nağmeler, endi siz ayttıñız, böyle bir merasim, toy merasiminen bağlı olacaq. Elbet. Oña has olğan eserler yañğıraycaq. Elbet. Ridvan bey, sen pek yahşı bilesiñ, toylarda o adet olıp qaldı, dollar çalına. Ondan da ğayrı, işte, pek çoq instrumental şekilde avalar, olarnıñ arasında taqsim, peşraf ve ilâhre. Bugün men çalacam o milletimiz endi unutıp başlağan bir dolunı, lâkin soñki zamanlarda biz fırsattan faydalanıp, onı da mümkün aytmağa, biz bu dolunı çaldıq Yırla sazım programmamızda, bizde folklor ekibi, folklor taqımı çaldı. Şimdi piano içün mahsus işlegen bu dolunıñ adı Çolaq oğlu dolusı. Ve ekinci eser, o da pek meraqlı, onı men aldım bizim merum bestekârımıznıñ Asan Refatnıñ cıyıntığında. Bu eser, çoq yazıq ki, endi unutıldı. Yani men tırıştım bu eserge yañı bir hayat bermege. Onıñ adı? Yenge avası. Yenge avası. Demek, sayğı dostlar, diñleymiz, demek, dolu, ondan soñra Yenge avası. Sayı dostlar, instrumental avalarnı biz bugün diñleymiz ve biz aytqan Çolaq oğlu dolu yenge avasından soñra biz daa eki acayip nağmelerni diñledik, bu İpican ve Meni uran Selim. Bu da halq yır, qırımtatar halq yırları esasında. Pek çoq eski halq yırlarından İpican ve Meni uran Selim. Ve çoq yazıq ki, soñki zamanlarda bu eserlerni, bu yırlarnı icra etmeyler. Soñ endi men neni aytmağa isteyim, biz, siz ayttıñız, em türk defteri sizde çıqtı, em de caz eserleri boyunca cıyıntıq. Biz o defterlerden de eserlerni eşitecemmizmi, Cemil ağa? Elbet, Ridvan bey, menim şimdi teklifim bar, bir qaç tane eser çalayım daa, menimce o daa doğru olur. Çünki bu eserler pek büyük degil ve sıra-sıra. İşte, qıymetli dostlar, endi Cemil ağa teklifi ile men sizlernen sağlıqlaşam ve endi men de siziñ sırañızğa kirip, keliñiz, birlik-beraberlikte diñleyik Cemil ağamıznı bu mahsus yazılğan eserlerini. İşte, yayınımıznıñ devamında siz onıñ adlarını, olarnıñ adlarını, elbette, bilersiz ve, men eminim, atta oları tanırsız birden, doğrumı? Men, Elbette, men, işte, qırımtatar eserlerini çalacam ve ondan da ğayrı, türk defterimden bir qaç tane eser çalmaq ister edim. Çoq güzel, işte, men ise sizlernen sağlıqlaşam, qıymetli dostlar, ve emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de körüşerik, şimdi ise beraberlikte diñleymiz Cemil ağamıznı.